Bible ca ka vun rel lai kan tlangtar he a pehtlaimi kan tlangtar chung khan a si i a ning te ka vun rel lai. Matthai ngan panga a hme pakhat in ka rel lai. Jesuh nih mizapi kha a hmuh hna tikah tlang cungah khan a kai i cuka ah cun a ṭhu. A zultu hna kha amah velchum ah cun an i pum i a kaa a pau i a cawnpiak hna. Mi chambau kan si tiah hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah, vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih an hnemh hna lai. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai. Mah tiang kha seh law, hme paruk tiang kha seh. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai ti kha a si. Cathiang kan relmi a thar in kan dihlak ca Bawipa nih thlawk kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. Nizan kan orientation kan ti lai cu. Okay. Hika ṭhithruainak Khrihfabu hmai kan kalnak ding caah kan ni fian khawh deuhnak hnga kan hmuh khawhnak kan lam kan theih khawhnak hnga tiah nizan ah caan kan hmang hna. A nuam bak nizan kha vei a rak kai khomi minung 40 hrawnghrang kha kan si. Kan dihlak te kan tha a tho. Kan lung hi a tho bak nizan kha cu. Ke a hramthawk kha ṭha. Kan hramthawknak maw, our beginning is so good kan ti lai cu. A ṭha bak ka timi si. A hlei in mino cungah khan kan i lawm, mino kha tam tak khan kai kho. Cun an tling te kha an kai kho. Cun Khrihfa upa zong kha khual a tlawng lomi le siang kai lomi kha cu an kai dih tling tein. E a dangdang tu kha nubu zong kha kai kha si ko, an kai dih ko. E sinah khan dam lomi le rianṭuanmi kha cu an um ve caah khan kha cu kan ruat thiam ko e. Tling te khan kai ko te khan kan ruahmi kha si. E hmailei zongah khi kha bantuk te kha um lai cun vei ah kum karlak te zong khin vun um ta seh ti zong khi kei cu ka ruat ngai. A ruang cu nizan i sia sia adun nih a kan chimmi hi mino hi zeitindah kan kal lai timi khi a vun langhter i a ṭhat ning hi mino hi kan hmuh hna ning ahcun a hlan sa choir an sa kan music an kan hruai ti tiang hrawng khi kan hmuh hna na kan a rak si lo. Cacawn bantuk bak hin a zei paoh te kha a ṭha te kha an rak ngei dih i hi biakinn pin lei i ah khin vai ah vision mission ti bantuk maw a kha bantuk zulh ding le tuah ding ti Bible study te hna khati khan mah le kan dah te khan zeitik hmanh i manh lo ding thil khi an ngei. Cacawn bantuk bak khan an kal tikah hin mah kha kan dihlak Khrihfabu pi kan lam zong kha a hun kan hmuhsak ngaingaimi kha a si i cucu vai ah kan i lunghmuih ngaingaimi si. Thazaang ka vun lak tak ve mi pakhat cu Sia Thom nih voikhat tal hi cu pumh hi nan bau hrimhrim ko lai tiah a kan ti. Zarhpini pumh zong hi voikhat te tal hi cu bau ko ti kha si. Mah cu cu ah thazaang ka lak zia ngai khi si nan atu tiang hi cu mah kha ka vun bau ve rih lo e ka chiah. Mah kha ka bau ruangah si lo khan voikhat te thazaang va lak inn ah va lak i vun i dinh i mah kha kan i dinh ruangah khan zerh dang vialte kha thazaang tampi kan chuah i zerh dang vialte kha ṭha tein thinlung dihlak kan Bawipa kan thangṭhat khawh nakhnga ca khan a si lai ti kha si ve. E, dinh sawsawh le hrokhrawl sawh kha a si lo maw? E, ca ti ahcun a minung kha an ba khomi kan si, a sim khomi zong kan si. Pumh tuk ahcun sim zong kha va um ve cu mu. Keimah zong hi hi nan ka hmuh lengmang hi ka ruat ka ruat pah tawn ko. Kan sim kan sim hna lai ti ka phang ngai. Mah pa hi a va kai ve zungzal ko ti phun in a bia zong ngaih awk tlak hua lo ti phun in nan ka ruat sual lai ti zong ke ka vun phang hi nan okay kan sim kha lai holh si ngai hmanh u. Kan simh tuk hna lai le nan ka simh tuk lai. Kha nan thleidang thiam ma fale pawl? Kan simh tuk hna lai timi cu vei ah khe ka umtu ka hoiher le ka biachim te hna kha vei khe luak a chuak cang. Mah kha kan simh hna, zoh zong nan ka duh ti lo, um seh tum seh ti bantuk tiang e hi kan simh hna mi kha si. Nan ka simh tuk timi cu vei nanmah nih khan nan um dan kha ka rem ve ti lo i mah kha nan ka simh tuk timi kha si. Lai holh kan chim pa na mong fale. Nizan cu kan i ceihmi tete kha nuam ngai ko. Pulpit cungah bualphen nan i tlaih lai lo ti bantuk pawl maw? Pulpit cung nan dir tikah khan bualphen in nan i tlaih lai lo. A dang catlap ti cazual ti pawl zong khan i tlaih lai lo ti bantuk. Cun kan thawng kan thanh tik le vai ah khan a kan dir tikah khan zei si maw ti bantuk te mu ti bantuk he thaizing thaizing zarh chung cu thlacam a si lai kha mu ti bantuk pawl i mu le maw te hna pawl kha mah bantuk kha kan hrial lai ti hna kha kan kan chimmi kha si vai khi herhmi kha si ca cu kan Khrihfabu hi khi Khrihfabu ngan zong kan si ve cang cun hi nakin a ngan deuh chin lengmang lai a nganpi zong kan si lai kan ṭhutdan zong hi ka hrawng khan kan vun be chap ti hna lai a karlak zong kha herh ning khan kan chap lai i hika vialte zong hi upa lawng te khat tin kan i pum te lai. Khrihfabu nganpi kan si lai. Atu kan ngeihmi thil lengah thil dang ṭhaṭha thil lian ngan ngan zong kha kan ngei te lai i cuticun Chin Christian Church hi taksa lei ah siseh thlarau lei siseh thinlung lei zongah a dammi le a ṭhangchomi le a ṭhawngmi te mi vialte nih bochan awk tlak le hngar awk zong a tlakmi zong kan si te lai ti kha hmailei caan i kan vision hmailei ca i kan vision tete khi an si caah atu te hin kan cawn pah le khi kan practice lengmang kha an hau ti zong khi kei cu ka hei duh ngaimi kha si ni zong ah zeimawzat kan vun chimmi kha si. Kan Bible chung khan kan lut hna lai. Tukum kan tlangtar hi Pathian duhnak tuah kan duhnak ngan bik ah chiah ti kha si. Pathian duhnak tuah kan duhnak ngan bik Pathian lungthin put kha kan lungthin put ah khan kan lungthin put he lawhter kha si. Asinain kanmah duhnak kha Pathian nih tlinter seh ti khi si lo. Kanmah duhnak bak kha hi bak hi si tiah ti Pathian duhnak kha kan duhnak chung kan run khumh khi si lo. Kan duhnak a tlin khawh nakhnga ding caah khan Pathian kha fial kha si lo, hman kha si lo. Pathian duhnak tu kha zeidah a si ti kha hngalh i Pathian duhnak tu ah khan kanmah kha va i khum i Pathian duhnak chung tu ah khan kanmah kha va luh kha si. Zeitindah kan chim hnga? The will of God in line with our will kan ti lai cu. The will of you and me. Pathian duhnak kha a si hmasa cu hnu ahcun kanmah duhnak kha a si awk kha si ti kha hi Bible nih hin a tlangpi cun a vun kan chimh tiah khan ka ruah. Zeicahtiah minung hi phungchimtu zong nih hin kanmah duhnak kha he tiah kan duhnak bak kha kan kalpi i kan duhnak a tlin khawh nakhnga ding caah khan Bible caang pawl kha mah kha reference ah kan i lak i mah he aa khat ding le aa lo pah ding khan kan duhnak chungah khan kan khum i kan chim. Hi minung tampi nih hmanmi kha bak a si ko. Tahchunhnak ah zei kan ti lai peknak kong te hna zong khan cheuhra cheukhat kong te hna zong khin cheuhra cheukhat pek cu khi kan pek awk a si lo ti lei kam i chim a duhmi hna nih cun mah he aa pehtlaimi thawngṭha bia hi Bible cacang kha tampi kha an kawl i an bunh ko cu khat i khan chim kha si ko. Asinain kei cu cheuhra cheukhat pek cu Pathian bia bak a si ti khan kei cu ka kalpi bak ve mi kha si i Pathian duhnak tuah kha cheuhra cheukhat pek zong kha a si ti kha kan hnulei zongah voikhat zong ka chim bal caah i kha khi kei ka dirhmun ahcun a hmaan tiah ka ruah ko. Kan tuah ding zong si ti kha ka duhmi si. Sile Sermon on the Mount tiah Mirang holh cu an ti i a cheukhat nih cun Beatitude ti zong khan an ti. Sermon on the Mount tlangcung cawnpiaknak ti kha si. Hihi vei ah kan vun chimmi leng khan a dangdang tete a va i pehtlaimi zong kha kia khan an vun um thluahmah hna i sihmanhsehlaw a tlangpi in khin a tawinak in khakha a ngan panga a hme pathum in khin a hme pahra tiang kha mah kha hla bantuk te khan vei ah Mathai nih vun langhtermi kha a si. I a ṭhat zong cu an ṭha tuk i Pathian duhnak tuak nan duhnak ngan bik a chiami lunglawmmi nan va si Pathian nih nan duhnak tlinter lai. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan si. Pathian nih an hnemh hna lai. Mi chambau kan si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan si. Vancung pennak cu nanmah ta a si ti te hna kha an si tikah mei he khi a chungah study vun tuah i luh le cun ṭha tein a biakam te hna kha khoih le verh le cu hnu ah cun zei kan ti lai kanmah nunnak caah khan apply tuah te mah kha ding khi a hung si ngai. Zeicahtiah a ṭap a hrammi cu lunglawmmi si te hna cu a har taktakmi si cu. Ngaih a thiam i ṭah hrammi kha ṭah le hram cu ngaihchiat si, zatlak puicimh si, a fak bikmi si, ar bikmi cu cu bantuk minung hna lunglawmh ding cu hiti von ruah ahcun Bawi Jesuh Khrih hi idah chim duh hnga ti khan fian awk a ṭha ti lo. Asinain a chungah zeidah a si timi te kha cu a rak um ve mi kha si zeimawzat te kan vun purh dah ta lai. Mah hihi Sermon on the Mount kan timi tlangcung cawnpiaknak hi kan Bawipa Jesuh Khrih nih minung 12 a zultu minung 12 kha a vun thim hna i a thim hna dih bak khan mah hi bia hi a ra colhmi kha si. Mi cawnpiaknak kha a chim colhmi kha si. A hlei in Luka thawngṭha khan a hun fiang ngaimi kha si. E cucu Bible thiam pawl nih le study tuahmi hna nih scholar pawl nih an ti ti si cun he Bible Sermon on the Mount hi an ti. Sermon on the Mount is the ordination address to the 12 the disciples. Address pekmi mu mah hna pawl sinah ordination address timi cu pastor kan lak tikah kan hnulei zong siat siat adun pastor ah Khrihfabu nih hun fehter a si thlacamnak kan rak tuah lio ah khan keimah zong nih zeimawzat te kha ka vun chimmi kha nan theih rih men lai i pastor si cu hitihin a si hitihin a si timi vai ah kanmah nih experience in kan rak ton cangmi le kanmah cung cio zong ah an rak chim cangmi pawl vialte kha mah kha kan vun chim ṭhan i amah zong kan theihter i zapi sin zong kan theihtermi kha address tiah kan timi cu si. E installation address kan ti lai cu pastor laknak address kha si. Kanmah kan si ti lo te. E, cucaah cun upat awk kan tlak lo zongah Pathian an upat caah khan kanmah khan an kan hmuh khawhmi kan sinak in khan upatnak te nan kan pekmi kha si. E, buai kan laknak Bible siang kan kai i a buai te in vun kan khinmi zong kha vawlei buai a si lo i thlarau lei Pathian he aa pehtlaimi buai te a si caah kan angki hrukmi a saupi hmanh kha Jesuh Khrih an tuknak a tlek dihmi vailam an tah i an tuknak kha mah angki kha si ti kha kan nih pastor caah khan kan address cu si cang cu. Buailaknak luchin an kan chimhmi kha sunparnak le secular i i uar awk in an chimhmi si loin Jesuh hling luchin maw thisen chuak dihlak in tet ten an sermi aa chinh kho lo i a cung in thing in an tuk chih i a luruh tiang hlan in an khenhmi hling luchin kha si ti kan address kha si. Cu bantuk cu si caah te the ordination address to the 12 zultu palei nih hna a fehternak zultu palei nih hna a thim hna i a fehter hna nak address a si, biacah a si ti kha hika hin Bible thiamsang nih an chimmi si. Mirang holh ma si maw zei holh dik si ka thei sai lo e. Ma cucu a dangdang zong khan um i the compendium, the compendium of Christ doctrine timi cu Khrih i a lungput a dihlak kha a saupi cawnpiaknak a ngeih dingmi vialte a hlum i a tawinak ten pekmi hna kha si. Cun Magna Charta of the Kingdom. Mirang ca cawngmi pawl vun, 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 vun tuak tuah kha. The Magna Charta of the Kingdom. Amak tuk ti me he Latin holh te na kan surua e. The Manifesto of the King. Siangpahrang caah thawngthanhnak te na kha an si. Kha vialte kha Jesuh Khrih nih tawi tein a langhter hna i a cawnpiakmi hna kha a si tikah hin a ruah awk zong cu a har ngaingai. Cun Judah mi hna nih hin cawnpiaknak an ngeih tikah zeitindah an cawnpiak hna ti cun anih cu kanmah bantuk hin pulpit in khin dir khi si lo. An i remh an i remh i ṭha tein an ṭhu. Rabbi pakhat saya pakhat kha ṭha tein a ṭhu i a cawnpiak hna bak ah khan cun ngaih lo awk um ti lo. Ngaih lo ngah ti lo. Cu bantuk i a cawnpiak hna cu a lungthin bak kha cawnpiak hna. Cu bantuk i a cawnpiak hna ahcun a cawnpiaktu nih khan amah zong confidence tling tein a ngei i a zulhmi thil kha amah i a lam a lan sin kha a cawnpiak hna ti kha si. Cu ruangah cun Jesuh Khrih a ṭhu ee tinak kha si. E kannih tu kan dir e kan chim i maw nupi ṭhit nupi halnak zong kan vun dir e kan vun chimmi kha hmual a ngei deuhmi kha nupi halnak tiang zong khan kan hman ve mi bantuk kha a si lai cu. E cucu a si cun thluachuak mi an si lunglawm mi an si timi kha si. Blessed are those who are mourn. Blessed are those who are poor in spirit te kha bantuk in thluachuak mi an si timi zawn te khi silole happy are those zong khan a ti mirang holh ah khan lunglawm mi an si ti zong kha a chim i mah hi cu a vai khat ko e. Me Greek ahcun Makarios tiah a ti. Makarios timi cu godly Pathian he aa pehtlaimi ti lengmang kan si. Godly joy, godly happiness ti bantuk Pathian he aa pehtlaimi Pathian sin a rami Pathian sin lawng hmuh khawhmi daihnak, lawmhnak, hnangamnak ti pawl kha thluachuahnak timi lawng timi pawl kha a chim duhmi kha Makarios i a sullam kha an si tiah ti a si. Cucaah cun Christian in Christianity there is a godly or a God-like joy. Pathian he aa lomi lawmhnak mu a thurhnawm i aa tel lomi lawmhnak lawmhnak tling lawmhnak taktak a simi kha Bawipa nih a kan kamhmi kha hika in kan hmuhmi a si. God promised us godly joy and godly blessings ti kha a chimmi kha si. Cucu kannih minung caah cun motor kan ngeih ti kan i lawm, motor thar te kan duhmi kan ngeih ti kan i lawm, inn ṭha te kan i cawk khawh ti kan i lawm ti pawl kha a si lem lo. E Jesuh Khrih lam ah cun amah nih a zulh bantuk khan mitthli tlak cuahmah lio zongah mitthli chung bak in khan lawmhnak ceunak ngeih. Mitthli chungah khan Pathian nih pekmi lawmhnak co kha si. Tuarinnak chungah khan Pathian nih pekmi lawmhnak, vawlei nih hngalhpiak khawh lomi lawmhnak a si. Cucaah cun Paul nih Rom pariat chungah chimmi khi Bawipa he kan i pehtlaihnak cu zeihmanh i hrawk kho lai lo ti cu mu. Thihnak nih maw, sifahnak nih maw, harnak nih maw, tuchan nih maw, hmailei chan nih maw, Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen kho lai lo ti kha Paul nih khan a hun char cangmi kha a si. Cucaah cun vawlei cu harnak zong ko le lawmhnak zong ko le kha vialte lonh in khan Pathian velngeihnak cu kan nunnak chungah cu harnak chungah cun a tling a ceu daihnak in Bawipa nih lam a kan hruai kha hika hin a vun chimmi pawl khi an si. Cucu a tawinak in te cun ka vun peh duh rihmi cu toi ah aa dormi cu lunglawmmi an si, nun a nemmi cu lunglawmmi an si te. Blessed are those who are humble. Humble te toi ah aa dormi cu lunglawmmi an si. Zeicahtiah Pathian nih a kamhmi hna kha an co lai. Toidor te pawl zong cu vun hrilhfiah ahcun tam ngai hna. Tawinak in zeitindah kan ti lai ti a si ahcun toidornak toidornak cu khi phundang cu self control mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuah zongah kan inmi te kha si. Kan i inmi maw mi hmai va kun peng le vai khi a chim duhmi khi si lem lo. A self control tu khi si asinain self control nakin hi ka nih a chimmi cu God control tu kha si tiah a ti. Ka uar tuk ma cu vai ah khin William Barclay commentary ah khan ka hmuh i self control cu zei dah lawh ti cun Peter nih Bawipa mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuah tikah voi sarih maw kan ngaihthiam hna lai tiah a ti. Khakha self control cu si. Voi sarih ngaihthiam cu za tuk cang. Kaa sum lai let lo tein ka ngaihthiam peng lai kaa sum lai kaa sum lai kaa sum lai voi sarih cu za ko lo maw tiah Peter nih khon hun ti. Bawipa nih no no a si lo ti. Voi 70 i a let sarih bakin na ngaihthiam God control cu kha si. Cucaah God control cu minung i va i zuam phun kha si ti lo. Va i timh len phun zong si ti lo i kan chungah Pathian nih hmunhma a lak i kan chungah amah kha a rung chuah i mu born in me, born in us, born in our heart and control us. A kan control i cu tikah cun nizan zong kan vun cawnmi chungah victim victim lungput si loin te victim mentality a ing a tuartu amah nih a ka ti ko lai, amah nih cun ka kong a ceih ko lai, ah vei ah mino pawl meeting in tuahnak cun ka kong ni ceih ko lai ti bantuk i mentality si loin kan tuar kan in ko bu zongah kan ṭah kan hram ko bu zongah kha bantuk lungput ngeih lo kha lungput ngeih lo ti kha bantuk lungput ngeih lo kha si. Ka philh khawh lomi cu vei ah Cawngsia a ṭuanmi Sia Than Hei kha kan hngalh cio lai vei nih cun innral lei innral siapa kha mu. Awaitin kan rak tuah hna i awaitin tuahnak ah khan Kalaymyo ah khan okay, kan hei ṭhut dir ṭi cio hna i Siapa hei cu a ṭhat tuk ah hin minung fa i miṭha bik ka hmuhmi cu Sia Than Hei kha si ko lai ka ti. Ka ruat lengmang e. Ka hal a donghnak cun siapa hei mi nih khin in vel hna seh law na sual lo bu bak ah in vel hna seh law na let hna lai ma ka ti. Let hlah ka ti. Na thin ta hung lai ma ka ti hung hlah ti. Mah cucu aa ter chommi le a ruah lenmi si lo a lungput taktak a ruah tuah a tuah takmi khi a si. Inn ral hi nuhmei le santlai lo innpa maw farhual hrawng an tel men lai. Mah i an dum ah zo i buiskut hna ngeih lo ahcun an dum ki khan buiskut a phun piak hna. Lang donh piak hna. Khati te na khan ummi si. Ngakchia pawl kha au nai cu sin chim hna free bak in amah cu sifak te hrim ko. Ah hi bantuk minung hi na si kho hnga ka ti. Cucu God control kan timi. Self control cu a ṭha tuk ko. Vei ah hin minung tampi zong nih an chim an rel lengmang i cun nai ngai bia zong kha a si ve ṭhiamṭhiam men lai i asinain cu nakin kan Bawipa nih chim chimmi cu God control kha nan ngei lai. Toidornak tiah kan chimmi cucu a si. Pathian Pathian nih control mi maw thlarau nih control mi kha a chimmi si. A cu bantukin a donghnak lei a donghnak lei thawngṭha chim a donghnak lei si rih lo tu hi cu thawk lak ka lawng si. Blessed, blessed are those who hunger, who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Uh, dinnak le felnak kha tihal le rawl ṭam in a hal i a ṭammi cu lunglawmmi an si zeicahtiah an duhnak kha Bawipa nih tlinter lai tiah a ti. Pathian duhnak tuah kha tinak cu si. Cucu kanmah pawl hika America i ummi tihal le rawlṭam khi si lo. America ram i tihal le rawlṭam hi cu chim awk tlak lo tluk khi si. Zeicahtiah khoika paoh rawl um ko, khua paoh ti um ka fawi te. Africa ram i tihal le rawlṭam mu hmasa zongah sia thom nih mah chim kha. Ngakchia pa te hmanthlak pakhat a pawng ah langta um i kha ngakchia te kha zeitik dah thih lai ka ei lai tiah a hngakmi a rawlṭamnak kha kha bantuk khan Pathian hi nan rawl a ṭam i Pathian kha nan hal ahcun nan duhnak kha Bawipa nih tlinter lai ti cu si. Kan hal taktak maw ti? Pathian duhnak tuai kan duhnak kah kan chiat tak maw u le nau hna? Ka sermon ka thawk lai. Pathian duhnak cu cu bantuk cu si. Ti a din lo ahcun a thi cang lai tiah timi tluk in ti a halmi in khan kan nunnak ah Bawipa hi kan hal maw ti tuchun tuni caan ah sawm kan duh hna. Chin Christian Church hi Bawipa a halmi si usih. Kannih kan halmi thamtham cu zu te hna khi kan va hal cu. Kan halmi beer te hna kan va hal cu. Kan halmi hi inn ṭha ṭha kan hal cu. Kan halmi hi motor car ṭha ṭha te hna kan hal cu. Ka lung a tling lo ngaimi kanmah lak zong kan um kho men i ka dangdang zong a si men lai tiah ka ruahmi cu. Cheura cheu kan pek awk hmanh tling loin khi motor car ṭha pipi kan income kha nih zawh lo tiangin motor car ṭha te hna kan i ngeihmi khi cu khi cu Pathian duhnak tuah kan duhnak ngan bil kan chia kho bal lo tiah ka ruah ko. Bil pek awkah thong hnih lengmang thong thum lengmang pek a haumi zeitin cun he Pathian duhnak kan duhnak a si khawh lai si lo ma tuak hmanh a si. Biakam hlun chungah Pathian duhnak a tuah bakmi cu Abraham hi si an um len ko lai nang ka vun char duhmi kha si. A tam nawn ka tan si ka vun tial nai asinain ka chim khawh tawk caan ka ngeihmi chung ka chim lai. Abraham a fapa ngeihchun te bak Isaac mah la nih a ngeihmi Ishmael kha a dawi cang a ṭhawl cang Pathian nih a ṭhawl ṭhawlter biakam fa si lo caah khan Isaac kha a tang. A tar hnuah kum 100 a si bak ah fa a ngei i A nupi kum 90 a si cu ahcun fa a ngeihmi pa te zeitluk in ai dawt lai maw zeitluk in dah kha Isaac lo khan a um kho lo in um lai. He loved so much. Abraham loved so much Isaac because he is the only son he has. A daw tuk. He is his heart. He is his life. Asinain Pathian nih na ka pek lai ti. Na ka pek lai ti hmanh ahcun kanmah bantukin Bible siang na kaiter lai ti kha si lo. Kanmah bantukin khuai na kaiter lai ti si lo. Kanmah bantukin mino na pekter lai, Sunday school na kaiter lai, Bible ca na chiahter lai ti a si nai sai lo. Raithawinak ah Moria tlang ah na ka pek lai ti. Fui ma har dik ule nau hna. Abraham nih pakhat nih al lo. Pathian bia si ti theih ca Abraham al lo tin aa tim ko. A chim ning tein Moriah tlang ni thum lam kal bak ah a sal pahnih kha thing a putter hna i amah nih mei le nam aa ken i Isaac cu aa hruai in kal ko. Ni thumnak ni ah Moriah tlang a langhnak hmun tein sal le pahnih cu ka rak um ta rih u. Kanmah pa fa lawng kan kal lai hi kan rak um u tiah ti hna i a fapa cu tlangval no paṭhawng a si cang caah sal pahnih nih an putmi thing hi amah nih aa put i an kai. Isaac timi cu ka pa mei le nam le thing cu kan ken ṭung khuada raithawinak um. Mah nun hi cu zeitluk in dah har lai ka ti ka fa nangmah pei raithawinak sa cu na si ti cu a chung in a chim lai nain a fapa cu chim awk ṭha ti lo. Ka fapa hi ka thah lai a dawt bikmi a fapa pakhat te lo. Isaac he a pa nih raithawinak he a kalpi lengmang ti hi fiang zeicahtiah thing le mei cu kan ken ṭung khuadah raithawinak sa tiah ti tikah a lung a fiang tuk. Ca cu Abraham nih Pathian duhnak ramthawk tein rak tuah ruang hin Isaac zong nih hin a pa duhnak hi a rak zulh khawh ve. Nu le pa tampi cu kan kanmah duhnak kan fale nih zul hna seh, ṭha hna seh, ding hna seh, fel hna seh, Bible thiam hna seh tiah kan ti nain kanmah nih khan Pathian duhnak cu hramthawk kan rak tuah bak ve lo cu mu. Kan din ei kan pah kan sa ei pah, pum zong kan huam lo pah, kan daithlan pah in cun zeitin cun he kan fale nih cun kan bia cun kan ngaih duh lai si lo ma. Isaac nih a pa Abraham bia a zulh khawhnak le a lungduhmi a zulh khawhnak cu Abraham nih Pathian duhnak pakhatnak a chiah ve caah a si ko. Aa pehtlaimi si ko. A rak kalpi lengmang, a hmuh lengmang, raithawinak zong khan aa tel lengmang, thlacamnak zong khan aa tel lengmang. Cu ruangah cun doubt a ngei i khoika dah um kun raithawinak sa cu tah tiah a timi kha si. Bawipa nih khan te ko lai. An kal an kal tlang an phan. Thing an tuah, lung an pon. Cuka cung cun thing cu chiah dih. A fapa tlangval no cu a tlaih i hrin a ṭem i cuka bak ah cu a chiah ko. Isaac hi pakhat hmanh holh lo. A ai zong ai lo, au zong a ca zong a cal lo. Cu bantuk fa ngeih cu a a cal kho lo maw cal kho tuk e a pa tham kum zakhat pei si cang cu. Amah cu tlangval no a ṭhawng cangmi minung pahnih put awk thing hmanh pei amah nih put cang kha. A pa thamtham cu a hei thai lei pei dih ko lai cu. Sihmanhsehlaw cu tluk in dawkaw pa nawl kha a rak ngeih cu. Nu le nu le pa zong nih hi ka zawn hin tingkhansa lesson kan ngeih bantukin fale zong nih hin lesson in nan ngeih ve. Ruat hmanh u. Kan nih kan fale pawl cu theology nan kan ti lai. Ehe kan buai taktak lai rai zong kan thawi kho lai lo. Ka khan kan i dawi lai kan i nuk lai. Pathian lung zong kan tlinter kho lo si ma. Kha ka fa mah te cu no ti bantuk. Hmang hlah maw? Hmang hlah. Nu le pa kha nan kan upat lai si lo mei. Asinain nu le pa zong upat awk tlak khan kan nung ve lai cu. An duhnak cu na tlinter Pathian nih. Abraham nih ka fa hi ka thah cang lai ti namte a vun i zuh i raithawinak namte cu hi canpi khi si fei bantukin siangpahrang pawl nih an i kenmi bantuk khi rak si i cucun sa zong kha an rak sawh hna i rai kha an rak thawi. An lu a tuk hmasa zong khi rak si lo. A nung in an ṭem an ṭem hna i biakṭheng an chiah hna i cu nampi cun an sawh hna i an lung ah khan cu hnu ah cun an khangh hna. Khakha Pathian nih rak cohlanmi a si. A fapa cu cu bak cun aa tlaih thlir. Reverend Hlawn Piang Falam i pastor kan rak uar ngaimi patar pa tu cu kan thih tak cang ai. Khami lai ah vancungmi kha an zamrang tuk ruangah an kai manh i si. Zamrang lo seh cu eh Isaac kha um nawn lo zi ti. Pathian nih Abraham Abraham zeitluk in dah Pathian nawl ngaih kha na duh ti kha ka hmuh cang. Na fapa kha harnak pe hlah ti. Zohhmanh khi ka khin raithawi awk khi zohhmanh. Tlang i cu bantuk lungpang tlang lak i tlang cung i tu um ding cu tuak hmanh u. Aho nih na tuah lai? Bawipa nih pei tuah cu, Bawipa hi thil ti kho tu, zeizong vialte cu nawl ngei tu. Cu ruangah cun pei Abraham nih timi cu Pathian tlang ah cun zeizong vialte Pathian nih a khan ko tiah mi nih an zum ti zungzal lai. Jehovah Jireh. Kan Pathian hi biak lo awk a ṭha lo. Zum lo awk a ṭha lo. Zoh Salome. Pahnihnak. Caan ka ngei pah rih. Zarephath nuhmeinu. Zarephath nuhmeinu cu siangpahrang ukhatnak ngan 17 chung kan um e. Elijah nih Ahab kha a vun chim i Pathian bia cu vun chim i Ahab nih cun a duh nemam lo cu ruangah cun thah in dawi colh ko. Pathian bia dah ti lo in cun a ti. Pathian bia dah Israel ram chungah hin hi Judah ram chungah hin minmei zong um lai lo i dap zong um lai lo i ruah zong um lai lo. Ahab siangpahrang thei ko. Pathian naa bochan lo ruangah Pathian dohdal in na nun ruangah kan rampi nih hin harnak kan ton hi tiah a ti. Lutlai hruaitu timi hi zeitluk in dah kan biapit tuak hmanh usih. Siangpahrang Ahab cu lutlai bak a si, hruaitu bak a si. An ram ah min putu bak a si. Amah nih Pathian dohdal ruangah cu dirhmun cu an phan. Khrihfabu pawl bu zong hin maw pastor kan siah Khrihfa upa kan siah hruaitu leikap nih Pathian biatak hi kan ṭanh lo i kanmah duh in kar kan hlan i kanmah serem ning tein Khrihfabu kan kalpi hen cun rocarnak thlarau mangṭam tlunnak Mizapi lung i lawmh khawh lonak Khrihfabu ah diriam lonak kan chim kho ṭung lonak an Khrihfabu ah diriam tein um thiam lonak zei le zei dik chuah kha si ko lai. Sihmanhsehlaw kanmah nih Pathian Pathian bia kan duh i Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bia kan chiah i Pathian kha kan ṭanh a si ahcun si lo mei bia kha kan zumh a si ahcun hninhnonak um ko lai. Kum thum chung tiah Jeremiah Elijah nih cun a ti. A dawi colh ve tikah zam ve Pathian nih a chim caah khan khah va kal law Cherith tiva kam ah va i thup cuka cu an hmu lai lo ti. Keimah nih langak ka thlah piak lai an in cawm lai. Asinain mangṭam a khi ruah a sur ti lo tikah tiva zong cu an reu dih i cher tiva zong cu a reu dih i um awk kha ṭha ti lo i Pathian nih ṭhial ṭhan i a ṭhialmi zong cu zeidang ah hmun dang ah si loin va kal law Zarephath khua khan nuhmei nu um lai ti. Nuhmei nu cu a bochan awk tlak bak lo mi si cu mu tuak nuhmei hi mirum deuh zong an um ko lai cu mu. A fim deuh le thiam deuh le a hngal deuh zong an um liangluang ko lai. Chaw le va le thilri ei le din a ngeimi zong an um ko lai nain Pathian nih cun maka bak ah khan va kal tiah a ti. Ka cun kan chimhpiak cang ti. Minung sinah khin zumh awk a tlak lo ngai. I lunghmuih awk he tlak lo ngai. Sihmanhsehlaw Pathian bia bantuk te a kal i Zarephath khua va phak tikah va luh ka te bak khan numei pakhat cu thing a rak khawm len ko i a vun timi cu a vun ton cang ka tein maw minu kha ka ti hal tuk cang hi din khat ten ti hun ka pe tuah tiah a ti. Minu zong nih cun a ngeihmi te a si caah khan a ngeihmi a si caah din khat te pek awk cun a hei zuan hnawh i a i tim ko. A sin a phak hlan ah ai kha um rih. Ka pawṭam tuk. Rul ei awk zong ka pe chih. Changreu hlum khat ka pe chih tiah a hun ti. Cu ahcun a ca har chin chin cang i nuhmei nu nih cun a Pathian minung ka bawipa biatak kaan chimh pheh lo tein zeihmanh kan ngei lo. Kan inn ah ummi cu changvut pei khat bak um ti vei khat pei khat cu hei tuak law hika cu kan hlonhmi si cu a ne nawi kan hlonhmi kha dur chung ummi kan duh ti lomi kha mah te hi um te chiti kionak ding ca tlawmpal te um ee te atu thing ka khomhmi hi ka kal lai i mah te hin ka fa he changreu te cu kan reu lai kan ei lai mah di cu kan thi cang lai thi cang lai ti si ko minu kan chimh ning kan va tuah kan chimh ning kan va tuah Pathian minung si a theih caah a chim ning te cu a tuah i zeitik hmanh ah an chiti um zong a reu lo i an changvut um zong a reu lo i kha khuakhen kum vialte Pathian nih Israel ram chungah ruah a surter ṭhan i theipar a parter ṭhan tiang kha kha ka ah khan ei awk din awk a tlam a tling zungzal. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Pathian bia he kanmah nih kan ruah khawh tiang leng khi a si bal lo. Pathian rianṭuan ah kanmah nih kan ruah khawh tiang te khi a si bal lo. Minung nih hin cun ek zeitindah cheuhra cheu kan pek ahcun kan i zat lai ti tiang khi a si bal lo. Cheuhra cu kan man te kan pek ahcun zeitindah kan ei ve lai, zeidah kan din ve lai ti tiang a si nai salo le nau hna. Pe ko. Zum ko. Si lo ma. Na duhnak cu Bawipa nih tlinter ko lai. Cucu tukum ah tlang kan tar bantuk hin cu ning cun chungkhar zongah pumpak kan nunnak zongah Khrihfabu pi nunnak zong kal khawh i zuam si tiah sawm kan duh ko hna. Tlawmpal te tang rih. Peter Bawipa nangmah cu kan hlaw bak lai lo na thihnak ka thi ve lai. Na kalnak paoh hin kal ko lai tiah a ti. Bawipa nih Peter chim duh hlah ar voi hnih khua na hin voi thum bak na ka hlawt cang lai ti. Voi thum zong khuan hau lai lo. Ar voi hnih a khuan bak ah khin voi thum na ka hlawt cang lai tiah Bawipa kaan hlaw lai lo ti. Cu zan lila te ahcun Maundy Thursday tiah kan timi zan khi si cu mu. Tukum cu mah te kan hmang cang lai i tam deuh zong an sermon kan thei te lai. Hodah nangmah hi khipa zultu khan si ve lo maw an ti khan ai ka thei lo nan i palh lai. Aa thawn deuh i an ka hmuh ṭhan sulai ti phang i a va kal ṭhan. E kha Galilee mi na si ko hin aw cawi ti kan in theih. Ai si lo si lo khi pa khi ka thei bal lo. Aa thawn ṭhan. An rak nolh ṭhan lengmang voi thum a si ar hi voi hnih khua. Ka hngal lo. Mah bak a lu hi buk ti a si. A Bawipa Jesuh Khrih nih a hun chimmi cu a tling ai. Cu hnu ah cun thawhṭhan hnu ah an i tong. Bawipa Jesuh Khrih nih Peter, hi vialte nih an ka dawtnak nak hin na ka daw deuh maw ti si. Zultu cu Bawipa Jesuh Khrih nih a thleidan hna hnga maw ti kha ruat ngai cu. A thleidan hna hnga maw me? A zultu cio zei a thleidan hna hnga ti kha asinain ṭha tein Bible kan zoh tikah le a chung i vaya Bible thiam nih an ṭialmi kan zoh tikah khan a rak si lo, thleidan si lo khan pumpak kan nunnak cio te ah hi bia a si. Khrihfa upa pawl pastor te nih an ka dawtnak nak hin na ka dawt deuh awk si ti bak kha si ko. Member pawl pastor pawl nih an ka dawtnak nak hin nangman cu na ka dawt deuh awk si ti si ko. Do you love me more than this? Do you love me more than this? Hi zultu vialte hna i an ka dawtnak nak hin nang nih na ka daw deuh maw? Na ka dawt deuh awk a si ti kha Peter nih Peter sinah chim ko cu. Johan sin zong a chim seh mah bia kha si lai. Cu ruangah cun pumpak pakhat cio te nih Bawipa kan dawtnak cu midang vialte nih dawtnak nai a ngan deuh zungzal ding kha si. Bible nih a chim duhmi cu kha si. Pastor te lawng nih Pathian kha dawt bik ding si lo cu. Khrihfa upa lawng nih dawt bik ding si lo cu. Nubu chairman lawng dawt bik ding si lo cu. Mi vialte nih an dawtnak khen dawk nangmah pakhat nih na dawt deuh ding kha Bawipa nih a rak duhmi le a rak halmi si ko cu. Cu ruangah cun hi vialte hna an ka dawtnak nak hin na ka dawt deuh maw? A kan dawt Bawipa, na ka dawt a si ahcun ka tuu va khal hna ka rian ṭuan ti si cu. Pahnihnak cu Do you love me more than this timi nih hin thil pahnih a langhter i pakhat cu minung nak khan si. A dang vialte nak khan si. A pahnihnak cu an ruah lengmang tik hi zong hi aa tel ko ti an ruah i kha an lung a dong cang i ngatlaih ah an kal cang i Galilee rili ah khan nga an tlai i zan khuadei te sur an chep i zingka Bawipa Jesuh Khrih nih khan an sinah a vai lang i thawhṭhan hnu bia mu a vai a hlan lio i a rak auh hna bantuk te khan a va i langh ṭhan tikah khan a rak tuahtermi hna te kha an tuah ṭhan tikah nga kha tampi an tlaih tikah khan kan Bawipa si ti kha an vun hngalh ṭhan cu. Aw Bawipa thluachuah he pe a kan fuh ṭhan ko hi tiah an ti. Asinain Bawipa nih timi hna cu hi thluachuah vialte, nga nan tlaihmi vialte, hi nan lawng vialte, man nan ngeihtermi sur vialte, nan khuasak tintuknak, nan sipuai vialte nak hin keimah hi nan ka daw deuh maw ti kha Bawipa nih khan a ti ṭhanmi hna kha si. Pathian hi zeihmanh he thlen awk a ṭha lo. Bawipa hi zeihmanh he thlen awk a ṭha lo. Vawleicung harnak vialte a tlun zongah rawhralnak kan ton zongah mitthli tlaknak nganpi kan ton zongah ah Bawipa nih ka cungah harnak a tlunter ti amah hlawt ding kha Bawipa nih a kan duhmi a si lo. Oh, Bawipa cu hi vialte cung hin pei a ka dawtu si cu ti kan hngalh zungzal ding kha si. Kan naupa pakhat cu hika hin ah rehab zong khan a kal. A piangthar i chung le zong khan i lawm tuk Pathian dawtnak kha a thei Bible ca kha a rel. Khati khan aa pum aa lawm tuk. Vanchiat celngel ah an inn kha thli nih khan hran i vei nih khan thli hrangmi nih khan an inn kha khi thing a tlumi nih khan a tuk i zeimawzat kha rawk. Ziah Pathian, ziah kan biak ṭung, ziah na Bible ka rel ṭung, na sinah thla ka cam ṭung, zu ka phiat ṭung, ziah inn na tlakter. Aa lak i zu kha kuak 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 a ṭhuat i peh thluahmah ko. A si naisai lo, a niam tuk, a niam tuk le nau hna. Si lo. Job cu harnak vialte lak harnak fak bik tiah kan ruah ka minung harnak har har bik si ko lai cu mu. Kha vialte kan dok Bawipa cu a hlawt lo kha, aa tlaih ṭialṭial kha. Vawleicung harnak timi khi cu Pathian he kan i pehtlaihnak ca khan cun zeihmanh chim awk a tlakmi khi a rak si lo. Bawipa khan number one khan si ko. Cu ruangah cun a rak theithiam ve lo i au John Wesley a ngaknu Molly timi nih hin John Wesley nih khan a va chimh tikah number one, two, three, four ti khan a ṭial hna i Molly number two ti Molly nih cun lungtling ti lo. Asinain a vun hrilhfiahmi cu John Wesley number two tiah a ṭial ve. For me, number one is only Jesus Christ. One ah khan Jesuh a ṭial. For you, number one is only Jesus Christ. Two, one a ṭial. Molly cu a lung a fiang i, aw, ka tlangval i chim hi pei si ti. Asinain an i ṭhen. Lungtling tein i ṭhen i zei ruangah cun Pathian rian hi nupi lo tein ṭuan ning, chungkhar lo tein keimah tein ṭuan ning a ti. A ngeihmi vialte Oxford University ah professor bak a ṭuan i a lahkhah kha a karh deuh karh deuh karh deuh lengmang i a tampi tiang zong ah khan a dihlak ti awk khan a dihlak tein Pathian cu a pek dih ko. Cucu Methodist derhtu pa John Wesley khi a si. Pathian number one a chia usih. Pathian duhnak kha kan duhnak ngan bik a chia ko usih u le nau hna. Cucu ni ni caan ah hin fak nawn ka chimmi kha si. A dang pawl ka note mi 1 2 3 4 tiah ka ṭialmi pawl kha cu kal tak dih hna lai i ka ti khan ka donghter lai. Kan chimmi ṭhami um sin kan dihlak ca Bawipa nih thluak kan chuahpiak ko seh. Amen.